Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shinˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, tcuhˉ pui ceh shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve, တနင်္ဂနွေ hkehˆ တနင်္ဂနွေ le Palm Sunday hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 3. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ laˇ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ teˇ co haˉ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ngaˬ ciˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tawˍ tsuhˇ kaꞈ yawˇ maˇ na leh, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ la ve yoˬ. Behˇhpaˍgeˍ leh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Piˉlaꞈ ehˉ, chaw maˇ ciˇ sheˍ ve Piˉlaꞈ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca sheh tcuh leh, shu na nyi laˇ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ, k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ sheh veu laˇ leh, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ neˇ la ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ maˇ maˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, maˇ hkawˇ k'o, ဆန့်ကျင်ဘက် naˉ neˬ hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ ve hk'e le, opposite hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw paˉ k'o chaw yaˇ le, chaw paˉ k'o jawˇmawˇ hpehꞈ ve, chaw paˉ k'o awˬ ceˬ hpehꞈ ve, awˬ hoꞈ ha chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo shu ve Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ngaˬ ciˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ iˉ mvuhˇ ceh tiˉ ciˇ ve Piˉlaꞈ maˇ ciˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Piˉlaꞈ ciˇ ve Jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ ve lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw Zaˍhkaˍriˆ k'awˇ k'awˇ hk'aw nyi htaˇ, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh loꞈ la ve Jawˇmawˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, nyi ma nehˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ cawˬ cawˇ-a ve kaꞈ, yawˇ meh Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a ngaˬ ciˇ ve lawˬ. Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ciˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve hkaoˍmonˇ lehˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ k'awꞈ meuˍ-oˬ, maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ bon kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, co ha caˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ paˉ k'o, yawˇ co ha, chaw yaˇ ve co ha awˬ pon yawˇ hkaoˍmonˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh bon kanˉ te htaˇ k'o, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ ve htaꞈ cuˇ leh bon kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 31 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to pui awˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh naˍ bawˍ hk'aw ve iˉ kaˆ htaꞈ lawˬ dawˬ taˍ ve lawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ ci ve awˬ g'uiˬ keu taˍ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ taw piˇ ve htaꞈ g'a dawˬ taˍ ve iˉ kaˆ, co ha teꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve yawˇ awˬ to iˉ kaˆ shiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaꞈ peuˬ k'ai taˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 23 30 awˬ hk'aw lo, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh lawˬ. Ngaˬ geh g'aˇ jehˇ laˇ. Nawˬ g'a g'a jehˇ tuˬ, nawˬ hui awˬ vuiˬ lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Shu heuˬ ve, shu g'aˇ nuˇ ve, shu awˬ vuiˬ hpfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ piˇ tuˬ te ve awˬ jawˇmawˇ chi awˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo haw lawꞈ k'oˍ hk'aw awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ ca k'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve le. Yawˇ awˬ to chaw yaˇ hpehꞈ pa taw heuˬ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to lehˬ, kanˉ te leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ, neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇlaˆ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve tehꞈ k'oˆ hk'aiˉ piˇ ve htaꞈ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Suhˍ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ piˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to Laˍzaˍruˆ suh htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ nyi a leh yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, awˬ ceˬ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, ponˬ piˇ tuˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to htaꞈ shehˆ chi htehꞈ ceh hawˉ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu aꞈ ponˬ piˇ ve chaw hawˉ caˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve law. K'awˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve law. Teˇ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve htaꞈ g'a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ g'a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Teˇ chi teˇ, Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo laꞈ shaˉ maˇ kanˉ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ chi nyiˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha hk'a biˇ hpehꞈ ve hk'e leh, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh te a ve kaꞈ, teˇ pawˆ lo yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi miˬguiˬ chi awˬ yawˇ ve yehˬ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ paw la keuˆ la ve k'o, chaw yaˇ te venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve maˇ loˍ. Chi pa taw yawˇ ngaˬ yehˇ ve le. Ponˬ laˬ ve Christmas awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ngaˬ ve awˬ lawn ngaˬ k'oˆ taˉ jaw ve, yaꞈ nyi gaˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la htaˇ, yawˇ ve yawˇ paw la tuˬ awˬ pon awˬ e ve g'oˇ peˬ, laˇ oˬ hkawˇ k'o yaˇ loˍ k'o naˉ taꞈ e, awˬ e Maˍriˆ geh yawˇ paw la ve, yawˇ ngaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ kuiˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Nuˇ teˇ hpaˍ awˬ caˍ kuiˬ nuˇ loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'aw jaw maˇ cawˬ, bon yehˬ maˇ cawˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo huˉ taˍ leh k'aw jaw teh leh bon maˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la tuˬ awˬ pon ciˇ tuˬ ve piˉ laˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ ciˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi kaꞈ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ e ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ yehˬ maˇ cawˬ. Shu ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ bawehˇ htaꞈ ngaˬ leh yawˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ htaꞈ caˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˍ piˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh htaꞈ ngaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ tuˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ pon yeˬ ve, yawˇ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ngaˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'oꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hoˍsaˍnaˍ, Daˍviˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ ve, aˉ boˆ hk'awˇ piˇ ve, tcuhˉ peuˬ hpaꞈ chaw hk'awˇ piˇ ve, Shaˍlonˍ hk'aw lo yaꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ zuhˆ e sheh kuˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ peuˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˇ nyi htaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hkawꞈ nyi tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ leh shiˉ nyi htaˇ yawˇ teꞈ tu la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ, သံလွင်ခေတ် ဥပုသ်နေ့ k'oˆ ve naˉ maˬ chaw k'o, Palm Sunday, tcuhˉ peuˬ cehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi tehꞈ shiˉ nyi hk'a gaˬ, shiˉ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ leh meuˇ te taˍ ve bon kanˉ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ, teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, teˇ geh na leh henˇ yuˬ leh k'ai-a veuˬ. Piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ngaˬ ciˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve g'a ciˇ chehˇ le. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma bon lawˬ ve ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a biˇ biˇ leh chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a biˇ biˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e tuˬ ve daꞈ jaˇ yeˬ jaˇ ve co ha cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ online awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e bon g'a lawˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, bon maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a leh yaw g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ piˍ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ nyi awˬ ha ngeh jaˇ yaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ a shu teˇ chehˇ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ le. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi ve ve awˬ hawˉ lo, awˬ nyi awˬ ha hpu k'ai chehˇ. A shaꞈ laˇ te ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ, shaˍ teˇ shaˍ neˇ laˇ peuˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, a Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Oˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ dawˇ nyi hk'aˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ bon tawˇ maˇ jaˇ laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ te